Senior bachelor wey im name be Uti Nwachukwu don come outside to give im own quarter of why men no suppose marry before the age of 40. My correct correct people, how e dey happen for una side today? I hope say everywhere soft, because with the way the economy dey go, omo, e no easy at all at all. But that one no mean say we go close our eye concerning the gist wey dey happen for the country, because na all this gist wey we take dey hold body na dey make us dey alright. With the way wey things dey go now, now our Nollywood actor and media personality in the person of Uti Nwachukwu don, in his full wisdom and glory, explain why men no get any business to dey think of marriage before the age of 40. Uti, wey be the senior brother of the hashtag Single Men Committee, don come outside to share im own reasons during one interview with Toke Makinwa on Toke Moment. According to Uti, im say e better make man take im time to live life and weigh im option until e ready to fully commit to a relationship. Okay, na the people wey go school dem, the men dem wey go school, na some of them come outside to say, no, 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 make we weigh the pros and the cons of this matter wey Uti just talk now. Some of them say, no, e better make you as a man try marry early, begin dey hustle for your family on time, so that before the age of 40, you sef go rest from thinking about the stress of settling down. Because normally, normally, we know say to marry, e no easy. Even though you dey marry the love of your life, we know say to put one or two together, mostly for people wey dey hustle, we know say e no easy at all, at all. In as much as some people dey support Uti, say yes, im dey on the right track, im dey talk the right things, na some other people dey say, Uti, carry this your single man nature go stand for one place. Make we wey don marry tell you how e dey be. Say no, e better make you as a man start your life proper with your family on time, so that when you don dey age dey go, by then you no go think of say you wan settle down, not to talk of say na children you dey find. By then you go don dey put your life in place and in order, and things no go too hard for you when you don reach the age of 40. Because normally, age of 40 na where person suppose start to dey flex im life, because most of im youthful choices, e don make am before then. So then, that age of 40 na to relax and to dey put in things one by one. Just dey do life like chess game. Just dey put am here, dey put am there, dey comot the one wey no fit, dey continue. But the Uti followers say no. Say you wey know say you never get anything for pocket, wetin make you wan go carry person pikin put for house, say na marry you wan marry am? When you know say you never put your life well, you wan come go add another one. You know say with this kind conversation, with this kind discussion, we know say people dey wey go support, people dey wey no support. But as e dey hot, make I still give una how im take talk am. Now, Uti, according to how im take talk am, im say, I might be Kamala Harris age when I decide to get married, but he no believe in monogamy when you are young. And according to him, exceptions dey always dey to every rule. But im still dey look at the age of 35 to 40 as the proper age for man to dey think of marriage. Then he say for women, apart from those that are afraid of their biological clock, but then again, how many children do women want these days? This one sef na another serious matter, like another serious question. Talking about children wey women want these days. If you ask majority of the women today, they go tell you say na two they want. Some go say three because of my husband. Because we know say to feed for this economy, e hard gan. So I feel say this one sef na one of the reasons why Uti make that decision, so that you as a man, you go don hustle reach the age of 40, you go don get something add to your bank account, so that when you dey born children, you no go dey think say how many children I want. Make you know say yes, you don get wetin you want to take care of them. But im come dey talk say in the case of women now, say even women, say no be make you no dey rush go enter marriage. Say at least you suppose reach 30 before you go dey think of marriage. Make you no dey think of all this children thing, children thing, because pikin go come when e suppose come. And he also say with the use of technology these days, make women no give excuses say na because of children na im make dem wan marry before the age of 30. Ehen, that one na be wetin me I understand according to the talk talk wey Uti talk concerning why women no suppose marry before the age of 30. But wetin he forget to talk, abi wetin he no know when e come to woman body be say he no be doctor, he no know anything wey concern woman, he no be gynecologist. So when e come to woman body, every woman body dey different. So even with the use of this technology sef, some women, once they no born the proper time they suppose born, some of them fit dey unlucky not to even born again. That is why they still dey advise women make they try get pikin before the age of 30. Say e go reduce the risk of them not having children at all. But what do I know? Uti say make una no marry before the age of 30. He say as a single, you have to experience life. Make you weigh your options. Im say, for me, leave the spiritual contract of it. The same way I would say leave a government contract of it, because marriage is a contract between you, me, and God. E also go with, if you don't want to commit to somebody, don't make it official, whether in the presence of God, whether in the presence of government or the presence of family. Say once you agree, integrity is integrity. There is no excuse. Make you no go dey say yes today, you go say no tomorrow. Say once you don enter, you don enter. But at the same time, when people come begin dey react to this in comments, na some come dey say, you wey dey advise men not to marry till the age of 40, hope say you also advise them make them no knack till the age of 40. Because na so some go give excuse now, still go dey knack, dey give women belle, make dem dey hold the pikin for them. Then at the end, they go marry another person. Say hope as you dey give them advice not to marry to the age of 40, hope say you dey also advise them make them for fit hold body till the age of 40. You know Nigerians, we go talk. Another person come talk say getting married, e no get age limit. Anytime wey e reach you, wey you feel say your pocket don reach to carry family, make you no waste time, because that money wey you no fit make at the age of 20, 30, make you no think say na at the age of 40 you come go dey make am. With the one wey you get, no just stop to dey hustle. Just make sure say you continue to dey hustle so that the money, e no go stop to dey enter, no matter how small. But if you check very well, e no too lie, because in the Western world now, young men at the age of 20 to 25, you go see say they don marry, they don even get children. But e dey more easier for that place because their economy, their government, dey make am easier with grants, with all this mortgage and insurance wey dey attached to them. So na make am dey more easier for all these outsiders, how I go say put am, all these Yankee people to actually marry, because we know say they no dey compare their age to our own. Na for Yankee, age of 18 na adult. We in Naija, 18 na that time we dey even find admission to university. Make you see how the difference dey. Ehen, Naija e different from the way Yankee dey. That is why we no dey compare our life to their own. Somebody say if men dey give this kind advice, gay too go come dey give this kind advice. Okay, no be me talk that one. But you know say once person don come outside like this to talk im mind, we know say na your mind o, but at the same time, people dey wey go always dey to attack you. My own be say make you do the one wey go work for you, because na you know where you for dey do am wey the thing dey sweet you. Na you know for where you for dey wash the clothes wey the clothes dey for clean for you. So make you no go too follow person advice when you know say e no go work for you. But it is always advisable for everybody, whether na man, whether na woman, to try marry on time if you get the resources. Make you no say na because you wan feel say you wan enjoy life, na im make you no wan marry. Marriage, e get as e be. Even people wey don dey for 20 years in marriage still dey complain about the marriage, not to talk of those wey never even enter. Anyway, as e dey hot on top with celebrity gist, na this one I dey on ground now concerning how e take dey hot for inside we country.